Keunoe. Tiga tu paling pakat lah. Kamoe pikir aja dia tiga lah, ya. Jadi, saudara Joni Iskandar dan saudara Nur Aini, kira ni pakat bèk pokok je dah. Iyo ni, yo. Ha? Pakon payah kusu-kusu jaroe geupeuteunang, han teunang sang pakon. Ha? Cit neujaweueb baju ikeu kamoe ureueng nyoe. Ha? Hana teupuna? Beutôi. Ha. Puna pakai wan. Dan nikah, nikah dipakai hanjeuet cit. Ha, cuman hanjeuet cit, leubeh gèt hanjeuet teunang lam rumoh tangga. Ya, na krek krok bacut. Watèe ka krek krok, krek krok. Nyang buka dua na, rumah panyang, dan cukup indah. Dan kuat, cukup indah tu. Geutanyoe di dalam rumoh tangga hana nyang hana. Udép ibaratkan aweuek ngon beulangöng, han mukök meukrek pasti na. Di kamoe na karu lam rumoh tangga. Bapak-bapak kecil, bapak imam na karu lam rumoh tangga. Tapi bagaimana bisa menyelesaikan permasalahan nyang ubit-ubit meunoe? Karena meunyoe ka selesai, kita selesaikan keudroe hai Teungku Joni Iskandar, lagèe nan penyanyi lôn nan droe. Ah, Joni Iskandar. Penyanyi zaman dah nyawa zaman. Ka selesaikan keudroe, tapi alhamdulillah jroh pada nyoe, berarti nyan hebat. Hebat nyoe hana roh, ha? Hana roh Pak Keuchik, hana roh ureueng Teungku Imum. Apalagi di Teungku lé khalayak ramai tu, ka. Jadi buah bibir, jadi terselesaikan keudroe. Leugon nyan cukup indah di malam. Maka ka di malam, cit ka jih keudroe, indah keudroe, seunang keudroe, bahagia keudroe. Yang perlu kami sampaikan sekarang apa? Jangan terjadi KDRT di dalam rumah tangga. Khairukum, kata Nabi, khairukum, khairukum li ahliha. Teugöt-göt geutanyoe ureueng agam kiban yang bisa berbuat baik kepada keluarganya. Siapa yang akan menjadi keluarga kita, saudara Joni Iskandar? Istri dan anak. Nyan keuh nyan keluarga geutanyoe, tajaga beugöt. Bèk tapo-po, bèk tadeuet-deuet, bèk tatampa keuh. Watèe geukheun lé ureueng, syurga di bawah telapak kaki suami, wah, tajak tapak. Ha, nasi meunan. Meugöt-göt, rumoh tangga, jaga ureueng inong, kiban ureueng chik ka geujaga aneuk geuh, geukasih aneuk geuh, geubri beulanja keu aneuk geuh, troh bak geutanyoe meunan pih tajaga beuleubeh. Beuleubeh jok beulanja keu ureueng inong, jok beulanja keu aneuk geutanyoe singoh. Nyoe na aneuk peusikula aneuk, jok didikan aneuk. Karena peranan di dalam rumoh tangga nyoe kamoe bagi-bagi. Peranan istri, suami laén, peranan istri laén, dan peranan bersama. Ka beda-beda tu. Apa tugas suami? Apa peranan suami? Yaitu memberi nafkah baik lahir maupun batin kepada istri, kepada keluarga. Nafkah batin yang paling penting adalah jaga perasaan ureueng inong. Bèk tasakiti perasaan ureueng inong. Ureueng inong nyan sifatnya lemah lembut. Hana tasakiti. Meunyoe sempat tasakiti, sigoe mantong, nyan ka habéh deh. Bubu sangat geudeungon. Nyoe lagèe nyan, Nuraini. Bèk. Bèk tu keunan, tu bak mu, kita nyan ka tugaih deh ureueng inong. Jadi, bri nafkah, bloe bajèe, bloe beulanja, boh that kali lôn peugah, na peureulèe lagak ureueng inong? Peureulèe. Meunyoe peureulèe lagak ureueng inong, jok beulanja ureueng inong. Keupeue? Bloe make up nyan, bloe alat kosmetik ureueng inong. Ureueng inong meunyoe ata hana ata nyan, ha mungken. Ha? Ha mungken keunan hai ka lui. Ureueng inong, ureueng inong meutari. Perempuan itu harus servis. Ya? Na ureueng inong, ma cakap ureueng inong, ma cakap ureueng inong. Na ureueng inong, dan ngeubah Aceh, udah kana ureueng inong Aceh. Na ureueng inong geujak teuko geupoh lapan beungoh, ngon bajèe daster biru, watèe geuwoe poh limong meuteuk mantong ngon bajèe daster biru. Nyan peue haba ureueng inong? Oh, hana manoe, hana teuka igoe, igoe meuh. Oh, tugaih ureueng inong di rumoh apa? Peugét inoe, beuwangi watèe geuwoe di beutôi geutanyoe. Woe hék-hék meunyoe geutanyoe wangi, gadôh, gadôh hék. Kan nafkah, geuwoe nafkah geutanyoe, apa salahnya membahagiakan suami? Tugaih geutanyoe sebagai ureueng peunikah nyoe, bahagiakan suami, karena suami adalah pemimpin di dalam rumah tangga. Nah, peranan orang perempuan itu bagaimana? Peranan ureueng inong sifatnya sabar, karena bisa membina keluarganya, mengatur keadaan rumah tangganya. Intinya apa? Wanita yang soleha. Wanita yang solehah kiban, nyang ka teupeugah meunoe. Ciri-ciri wanita yang solehah, wanita yang baik, kata Nabi, meunyoe takalon seunang até geutanyoe. Seunang até linto watèe kalon tanyoe, teungku dara barô. Kemudian watèe geubri amanah, ék tajaga, watèe geularang tapatéh, watèe geuyue talaksanakan. Hana jipeurangkaho sebagai istri. Meuhias mantong yue kasat kepada suami nyang meuhias. Tapeulagak droe teuh hanya karena suami, bukan karena ke pasar, bukan karena ke undangan, bukan karena acara-acara dan sebagainya. Tapi hanya semata-mata untuk suaminya. Kita bukan meunoe bloe, jok beulanja keu ureueng inong. Bloe make up, bloe bajèe nyang tadi-tadi. Tapi bèk salah bloe, droe Teungku Johnny Iskandar. Bajèe aneuk miet nak kusok keu geuhnyan. Model lawét nyan ku, bajèe aneuk miet nyang salah ulôn bloe. Kon salah nyoe. Bèk salah bloe, salah numboi. Pakèk numboi 36, nombor tabloe 28. Oh, ya, ha, ubit. Keu ureueng inong lom tapakèk. Mungkin nyoe hai tatu. Buku Johnny kan? Nah, alhamdulillah, kan. Kemudian peranan bersama, peranan bersamanya itu aneuk-aneuk, ya. Aneuk harus tajaga, tapi pendidikan, jok bak beuet. Alhamdulillah. Lawét nyoe deuh gurèe-gurèe dari dayah, geukheun u gampông, ya. Gak seumeubeuet keu geutanyoe, gak bri ileumèe keu geutanyoe, hana geulakèe péng nyan. Geupeugah bak keuchik sagai, geupeugah bak teungku imum sagai, geupeugah pengumuman. Malam peue dak beuet. Hoi, bak keuchik, hoi, teungku imum, nyoe masyarakat gampông Rubèe, geutanyoe ka jeuet tabeuet malam nyoe. Gurèe ka trok jak aju meunasah. Nyan inan pahala meurumpok, ileumèe meurumpok. Inoe pun ileumèe nyan meunyoe inoe secara khusus rayeuk jak, hana meurumpok lé Teungku Johnny Iskandar. Oh, nyoe. Dan na buet laén dan rezeki. Tapi watèe na keuseumpatan di majelis taklim, na majelis taklim ureueng agam, na majelis taklim ureueng inong. Singoh watèe na aneuk meunan cit, meunyoe geutanyoe ka jroh, seumayang hana tinggai, buet ka gèt, watèe na aneuk singoh jroh. Iseutôt geutanyoe, tajok buet keudroe mi. Jok buet bak dayah. Payah aneuk miet ék idong bak dayah. Cit na saja. Sakét nyoe, sakét jih, sakét nyoe, sakét jih, sakét nyoe, sakét jih. Tapi meunyoe geutanyoe saba, aneuk ka teu'oh peutimang, jok bak dayah, tajok bak sikula, nyang aman singoh geutanyoe. Karena gèt ngon brok aneuk miet adalah karena orang tua. Watèe berhasil anak-anak kita, siapa yang ditanya? Tentu saja siapa orang tuanya. Andainya aneuk tanyoe hana berhasil, batat, kloprit, ditanyong cit keu aneuk nyan. Aneuk Teungku Johnny Iskandar, hana mangat pada deungoe. Tapi meunyoe gèt jroh, maka jih pandai-pandai. Kemudian yang terakhir adalah, di dalam membina rumah tangga nyoe yang peureulèe tajaga adalah kasih sayang orang tua. Ya, ingat, saudara-saudara ini, Johnny Iskandar Nur Aini, akan menjadi orang tua. Ingat, leubeh watèe lheueh meukawen singoh tuwoe kureueng cit. Jangan. Ingat jasa poma geutanyoe, jasa ayah geutanyoe. Ureueng nyan na geulakèe balah. Tidak ada orang tua yang minta balas jasanya. Tapi dari geutanyoe, batén geutanyoe ék tatong ureuëng syik. Singoh ka kaya, tuwoe ureuëng syik, maka berbagilah kepada orang tua. Rasulullah hana galak geuh. Sidroe aneuk watée ka tuha ureuëng syik geuh, hana peurumoh lé. Dari Abi Hurairah mengatakan, dia bertanya kepada Rasulullah karena Rasulullah marah. Hina dan nista, hina dan nista, hina dan nista. Kenapa ya Rasulullah? Saya melihat orang tua yang diterlantarkan anaknya. Han tamong syurga, kata Rasulullah. Banyak peurumoh lé. Sebaik-baiknya ureuëng agam, sebaik-baiknya linto barô yang mau berbuat baik kepada orang tuanya. Tetapi lebih baik lagi apabila linto barô, apabila suami mengizinkan kepada istrinya untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Maknanya, lagi keu suami, hana lé ngon dia. Ya, syurga dia di bawah telapak kaki suami, syurga suami di bawah telapak kaki ibu atau orang tua. Nyang hana lé mikat dia mikat, woe bak linto barô. Tapi, geuh linto barô kiban taeu dari watak linto barô, rela ngon dia berbuat baik kepada orang tua. Ada juga pasangan mak cakap sekarang, ya. Baik itu linto barô maupun bidara barônya, meunyoe ateueh nama saudara kandong atau ayah kandong linto barô pasangan masing-masing, meunyoe tabagi, beungéh. Teungku kan? Beungéh. Jok péng keu yah tanyoe, dara barô geujok péng keu yah, linto barô beungéh. Linto barô geujok péng keu mak keu yah, keu dara barô beungéh. Jangan. Ureuëng syik nyoe peureulée nyang mendoakan kita nantinya tamong lam syurga, menjadi anak yang saleh dan salehah. Itu pelajaran. Berbuat baik kepada orang tua, berbuat baik kepada keluarga-keluarga kita, mencerminkan atau dapat mengajarkan kepada anak-anak kita nantinya. Bahasa Aceh kiban, Teungku? Iban u meunan minyeuk. Iban ku meunan aneuk. Meunyoe ureuëng syik gét, insya Allah aneuk akan gét. Meunyoe ureuëng syik pernah berbakti kepada orang tua, mengasihi orang tua, insya Allah anak kita akan mengasihi geutanyoe treuk. Sayang aneuk miet di geutanyoe, peulom ka rayeuk, ibu na keureuja. Nyang keu nyan, akibatnya atau imbalannya bak geutanyoe singoh. Jangan suka-suka berbuat baik, berbagi kepada orang tua. Meutamah lam pernikahan nyoe, meutamah ureuëng syik geutanyoe, meutamah ayah, meutamah ibu, meutamah saudara-saudara semua, kakak, abang, adik, bertambah semua. Maka jalinlah hubungan silaturahmi dengan baik. Jangan kita lupakan, terkhususnya kepada kedua orang tua, baik itu kedua orang tua suami maupun kedua orang tua istri. Meunan Teungku Joni Iskandar, ya. Ya, dan yang terakhir, kami mendoakan kepada ananda berdua atau adinda berdua menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang harmonis, sakinah, mawaddah, dan warahmah. Keluarga yang penuh cinta dan kasih sayang. Bék cinta geutanyoe sigohlom meukawen, Teungku Joni Iskandar. Bék sayang geutanyoe, brat sayang geutanyoe watée sigohlom meukawen, Teungku Joni Iskandar. Watée lheueh meukawen, ka kureueng rasa cinta kasih sayang. Seharusnya melebihi watée sigohlom nikah. Nyoe beuh keunan meunan? Nyoe neumeujanji kan? Ya, dalam kehidupan, sabar dan keikhlasan mandua pasang nyan harus na bak diri droe. Meunyoe hana keusabaran, maka hancurlah rumoh tangga geutanyoe. Ingat, taleuek meukumat bak ureuëng agam. Bah, jangan sekali-kali anda mengucapkan talak untuk perempuan. Apalagi zihar, menyamakan ureuëng inong geutanyoe ngon ureuëng syik atau mahram. Kan, meunyoe panyang tapeugah, memang panyang, tapi han mada. Karena mada lagi ya. Jadi, 'oh noe keuh mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Moga-moga apa yang kita sampaikan, sikrek mantong neumat droeneuh pasangan uroe nyoe, alhamdulillah ka jroh. Neudeungoe bak kamoe. Kamoe peungalaman droe, makanya kamoe peugah. Jadi, uroe nyoe, wali ka geulakée bantu bak lôn tuan di wakilah. Han sanggob geuramé that juga, takot han lupa. Jadi ka cok lôn, ka lôn cok wakilah dan Teungku Iskandar menghadap lôn tuan, sama dengan gobnyan aneuk lôn. Na deungoe kelas. Ya. Siat. Ha? Siat deungon kelas. Pakon? Awaknyan kon meupikiran bak ijab kabul nyoe. Hana. Beu na pikiran. Oh, beres. Oh, nyoe. Khawatir han deungoe, pakon han deungoe. Ka dum mafai ijab kabul teungku. Ka até kamoe. Baik. Coba istighfar lhèe goe tu. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين إنك حميد مجيد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Lagi kheun cara sambot nikah. Lôn teurimong nikah Nur Aini binti Tarmizi, ulôn deungon geula nyang Nah, bahasa Indonesia. Nah. Bahasa Indonesia ada nomor. Baik, Pak Keuchik, Pak Imam, Teungku, kamoe angkat sebagai saksi nikah, ya. Maka daripada nyan, sebelum tatamong ijab kabul, tabaca istighfar lhèe goe troh, kemudian selawat lhèe goe troh, dan syahadat tiga troh. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saudara Joni Iskandar bin Jailani, wakilah wali bak ulôn tuan, ulôn peunikah Nur Aini binti Tarmizi keu gata deungon jeulamé 8 maya méuh tunai. Lôn teurimong peunikah Nur Aini binti Tarmizi keu ulôn deungon jeulamé 8 maya méuh tunai. Bah, bah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. إنه على ما يشاء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.